Alatonun koynunda köz çaptırıp oy kırga aytıp bütküz asıl жерди aralasaң sonunda Alatonun koynunda oynop жүрсөң sonunda ak kalıp ak kiyip alıp kımızdan içip alıp Jайлоодо жүрсөң sonunda ak kalıp ak kiyip alıp kımızdan içip alıp Jайлоодо жүрсөң sonunda Alatonun borunda at bastırıp tozunda Atenеңдин кашында обон созгон сонунда Alatonun koynunda ырдап жүргөн sonunda ак боз ат минип алып кымыздан ичип алып Jайлоодо жүрсөң sonunda ак боз ат минип алып кымыздан ичип алып Jайлоодо жүрсөң sonunda koynunda arulukka жол kurda askalardan жаңырган bulbul үнү sonunda Alatonun koynunda komuz gözü sonunda ak kalıp ak kiyip alıp komuzum kolgo alıp ırdap men жүрсөң sonunda ak kalıp ak kiyip alıp komuzum kolgo alıp ırdap men жүрсөң sonunda Kırgızdın jeri sonunda Ар бир тирегим айласын тапкан түн бою уктабай терметип чыккан бейишим өзүңсүң асылым апам ардагым менин асылым апам биз үчүн бакыттын жомогун курбан жан апа сиз үчүн жанымда курман канткенде ак сүтүң актаймын апа ыйыгым менин асылым апа астында тура мен дуа кылайын Аллахтан сурап 5 убак туруп намазым курап саждага башым тийгизген
кезде siz için dua kılayın apa. Allah'tan berilgen belegin bolup, yüreğin özüne keregin bolup, çarçasan çalıksan egerde apa, yüreğin senin tiregin bolup. 18.000 alamdı nesi Allah, sizi da meni da jaratkan Allah. Paygambar belgilep aytkanday apa, beyişin tamandın astında tura. Assalamu alaikum, kanaysızlar. Şu yaka gelgenizde bağınızdaga gülkü olsun, daima gül çaynap жүрүңүздөр. Үйүңүздө да ысыклар көп болсун, daima gülüp çaynap жүрүңүздөр, тойлорго көп болосун. Daim ушундай жакшылыктарды эле эс алып жүрө бересиң. Ата деп койсоң. Assalamu alaikum. Туғандар құш келсіңер. Эс алуу борборуна. Ушул жерге келип эс алып кеткиле демалып. Самарбек эс алуу борборуна. Жакшы жер экен. Рахмат силерге. Süle koymam katarım. Ona şiir, şiir yüküce gelecek. Ha, özü duracak yani. Ne kiri turğanda ne kıldın diyecek. Oğa adam alıp gitmeyecek. Çok degende, Kuday, özüne verdin deşiyor. Hem Cezde Rahmat mınanday 5'te olgan jerge alып kelip, çay verip oturasız. Sizderdeki de otur. Mına yıldım bugün Ey, yuttuku da. 13 olup kaldı, kara jap jaşıl may ayındagıday. Cezdeme rahmat. Şüphep silav atasız. Seyinizge rahmat. Baldardan siy görün siz dağı, şu kızlardan. Densolukta olun. Geceme köngör uzak yaşagıla. Nevere çevere kıvıra gör. Osunun damın çoğu oynap gülüp satana gidip kalayım. Edesini koyun mu? O? Maalesef Cezden çakırgan yerge geldik. Жақсы. Benim Cezden şu getirmeyin de orada. Bir cuma catasına da orada. Bir yere sineci çalıp var eken. Çapa ekşine. Şimdi ap gelip çakıramlar da çakır var. Melahat'i çakırsanız semeni için çakırıverin de adam. Biz aytmaz Joroğlular. Ha, çorağlar. Nasıl da bir ne sütün? Aldığınızda sütlana var. Teşekkür Bunun gördüğü. Cezden şu densoluk versin. Nerede oturak? Ben yapam. Ciro versin. Davulda mı? Ha, çöptü çöptü. Şimdi gelip durağız, bala çakanız ve tınç balım. Görçü mü lan cidden? Uzak olsun. Aşağı. Yalnızdı. İyi bak. Mesuledim mi? Ha. Mına o mesulet. Yakıyorlar ki. Ne diyorlar? Yakıyorlar. Yakın yiyorlar sonra. Ekeler kızım var. Sineke kızım. Börü de Joru dep börü it gibi. Stalgam rahmat mınantı bizde Hocam kulda. dromen tarttı mınanday hem acayip poz yerlerde düşüp estelik bir jağı. Bul kıyastın balası. Kıyas mı? Manat artık. Kıyastın. Kıyastın atanın oradan batırdı. Bana o yezdin. Avatar dedi avatar. Bana yezdi çıkırıp şöyle söylüyor. Manas sattı, manas. Manat. Manat vay. Vatan, çaylıda oturabız. Ülkelerim geldi, singilerim geldi, kuyoldan. Baldarım, bari gelişip, mentip oyna oturabız. Çaylı jakşı eken,
Bugün настроение beş. Настроениябыз беш, туугандарыбыз менен отуруп, Келген жок. жакшы күндөр боло берсин. Ушу туугандарыбыз менен дайым ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Дайыма Бардыгыбыз тынч болору дайыма келип тургула, туугандарым, укаларым, сиңдилерим. Столдага ислам келип Келебиз Кудай кааласа да. Жакшы жерлер экен. Şu жакшы жерлер. Сүйлөйм сен дагы. Кандайсыздар, туугандар? Жакшы жүрөсүзбү? Бүгүн настроение беш. Жакшы жүрөбүз. Биз көлөкөдө салып отурабыз. Аякта отурушат, башкалар. Бүгүн настроение жакшы. Мына туугандар чогулуп, мына эжемдин үйүнө келдик. Жакшы көргөн эң аксакал эжем бул. Антип жайлоолуп келди. Кудайга шүгүр ушунчалык баарыбыз сиздин үйүңүздө отурабыз. Ушу жайлооңуз кут болсун. Ушинтип эс алып жүрөйлү. Сиздей болуп жашарып жүрөйлү биз дагы. Ушу баарыбызга Кудайым ден соолук берсин. Ушу эжем менен жездемем тынч болсун, неберелер көп болсун. Баарыбыз бирге болойлу, туугандар бүтүн болойлу. Анасы айткандай настроение беш болуп жүрө берели. Настроение беш. Биздин башыбызды, туугандарыбызды бириктирген ушу эжеме рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Жездем экөө тең карысын, кыз уулдарын убайын көрүп, сыйырматын көрүп, дайым жакшылыкта жөнүндө жүрөбүз. Эжеме дагы рахмат. Ушундай биз туугандарыбыз менен ар дайым жакшылыкта жогулайлы. Жакшы күндөр болсун. Ар дайым жакшылыктар болсун. Жездем менен эжеме рахмат. Антип бизди салдырып, кыйла ден соолугубузду пышыктап дегендей жакшы жерлерге алып келип, кымыздарын коюп, каймактарын жедирип, мына манас биздин настроениябызды көтөрүп. Ушул малайым чоң жигит болсун. Неберелериңиз, кыздарыңыз Дамиш менен күйөө бала кызматта жүрөт. Рахмат балдарыңыздын баарына. Жакшы туугандар менен айылчылаган сонунда. Усталга дагы рахмат. Мынтип бизди жандап жүрөт, устал рахмат. Эжем менен жездем бар экен, мына бизди көптөн бери чакырып жүргөн эле. Келип бир жайлоого келип кетсеңер деп. Ошол күндөр насиби бүгүн экен, Кудай кааласа мына келип отурабыз. Бардыгыбыз ушу манайыбыз беш болуп, манас айткандай. Жездем кой союп берип атат. Азыр шорполорду кылып, аштарды кылышып берет экен. Кымыздарды ичтик, каймактарды жеп аябай. Мына рахмат эжем менен жездемдин ден соолугу жакшы болсун. Ушу бал печенесине балдар дагы тынч болсун, аман болушсун. Ошолордун балдардын жакшы күндөрүн көрүп жүргүлө. Бизди сыйлабандасыңар, Кудайым сыйлап, ушу балдардын сый урматынын үстүндө жүргүлө. Туугандар дайыма жакшы күндөрдө көрүшөйлү. Жолугушуп жүрөлү. Сиз да. Эже, жездем экөөңүзгө рахмат. Ушундай эс алып уюштуруп, баардык эже сиңдилериңизди, укаларыңызды, күйөөдарыңызды топтоп чакырып, чай бергениңизге чоң рахмат. Ден соолугуңуздар бекем болсун. Кудайым ушу балдарыңыз менен дайыма чогуу, жездем менен ынтымакта болуп, ушу балдарыңыздын сыйларын көрүп эле жүрө бериңиздер, Рахмат эже. Ушу апам келе албай калды. Келгенде да жакшы болуп, көңүл ачылып, ушундай сонун Настроениябыз беш болуп кетет. Манас айтмакчы. ушинтип ынтымакта жүрө берейли эже. Манас барып келсин эми бир күн. Манас. Канча жылдан бери көрүлөт эми. 6 жылыңды берди. Өзү канчага чыкты. 6 жыл деген чыкты. Жүрүп болот Алыстан калың булут сагынып төстүнөн карайт бизди кыйналып кусалыкта ооругансып шатырап жамгыр төгөт кайрап улуп кансып нөшөрлөгөн жамгыр жагат мага уктаган сезимимди козгоп кайра сырдашып жамгыр менен тургум келет жүрөктү мыкчыктырып анан кое берет ыйлачы ыйлабалчы жамгыр жүрөккө сактабачы кайгы төкчөндөй көкүрөктү жеңилдете жүрөктү мыкчыктырып анан
koya beret, kayradan ümit berip. Adamdarga küçtürek tuttu şiltep, жаңы adamdarga kayradan görülüçü. Gündün nurun koştoşup bir cumaga, balkim ayga yılaçı yılap alçı. Jamgı jürökö saktaçı, kaygı tökçönde köküröktü. Жеңилдетте yılaçı yılap alçı. Jamgı Kaçtınızdan mı? Eşmesin susun kaygının. Apam sizge akçoluk. Olmadı saylığım. Olmadı saylığım. Enekem benim baylığım. Geçmesin susun kaygının. Apam sizge akçoluk. Vay azamat. Olmadı saylığım. Olmadı saylığım. Vay azamat. Bunu bilmep biz de bilgende kalan kanala gelmeye ekeniz. Mikrofon var hele, kalanka var hele. Rahmat azamat. Kiyinki de La kıyaştın kızı mı? Baya ha o. Ekinci kızı. Çok daha balası. Bu balası. Bir oğlu vardı. Yaşam dizakta yürüyenler bileceğim. Açık ayrımda. Manas mı Manas? Manas. Kaynemiğine parvayette erçilerine. Salmat. Siz bulacak ne için geldiniz? Oynap gülüp çaynaş için. Bir bulacak ne adı ne? Ceylo. Ceylomuz adı ne? Adı Manas. Assalamu alaikum akeler. Anaysta, Jaxta, bugün Manay 5. Biz Ceylo'da oynap жүрөбүз. Taga eskiden bakma şu gelgenizge. Daima gülüp çaynaş жүрөлөр. Siz damga oynamanız, tınçışanız daima gülüp çaynaş жүрөңүz. Sizin toylarınızga baraylı, Kuda kalasa, Staltaga. Жақсылықта да жүрүңүздөр daima. Siz voleybol жақсы ойнайт экенсиз го? Сизге кичине сүйлөп бере аласыз? Мен волейболду өзү 7-классымда баштагам. 7-классымдан 9-класска чейин волейбол ойноп жүрдүм. Андан кийин Бишкекке барып, дордой командалар менен, ошо кыздар менен кошо тренировка кылып жүрдүм. Азыр айылдамын. Саламатсызбы? Саламат, саламат. Кандайсың? Жакшы. Бүгүн кандай мана айдасыз? Өтө чоң, жакшы да. Зор. Настроение канча? Настроение 5. Бирок кандай? Өтө жакшы экен. Сени кетпей эле коюш керек экен. Чоң атаң ушул кетпей жүрөр деп барат. Böyle C sadarkanlığı ödem gittin. Gittin. Ama kınalmaysın mı? Bizi getirir mi? Kalağındaydın. Kanday kalı kalay? Kimge? Sağa mı? Sağa mı? Jalpıға mı? Jalpıға бар, жақсы. Şunda oynap bulup жүрөр. Жақсы уақытта. Zaman tinç bolsun. Soğuş bol bolsun. Sana oşağın jigitler çoğaya versin. Küçtүү jigitlerden bolgun ha? Manay kança? Manay 5. Жақсы зор. Biroq kanday eken? Бұл жақ солын екен, жақтай бай. Жап-жасыл болып, мына жылдың 13-інде отырабыз. Самара есі алышы жай қандай екен? Қандай десем, жақты маға, дағы бір күн қалсам деп отам жерде. Қалы, еме мына жақшынағай ұйық пейіште болған жерде отырабыз. Біріншіден жерде мына сізден шақырыңыздармен келіп отырабыз, жақсы шындай жерге чай беріп. Аны еме сіздер дағы бақтылы чоң ата чоң өнерінесіздер, шу балдар қыздарына невре черлерін урматын көріңіздер. Манасқа да саңа да чоң қалы шу келечекте журналист бола тұрған емен бар ғой. Ошоға жет, елдің адамы бол, Құдай денсаулық берсін, өмірің ұзын болсын. Ел жұртыңын қырғыз деп күйген жігіттерден бол. Анан жалпы шу отырған урук туғандарға бүгүнкү күн ушу жакшы маанайда отурабыз. Не дейбиз, ушунчалык сый урмат, ушунчалык болот, рахмат.
Rahmat gelgen. Şu içindeki baldardan başlap çoğuna çen silip açat. Biz rahatçılık bilgizemiz. Tamam. Kuda kalasa şu nasip kılsa Kuday ömür versin, jakşı günlerde, jakşı yerlerde çaylaşkanga jetkisine varız da silas bir öğrenin. Yeptiğinizde. Kalaşkanı sıyıp olsun. Salamatçılık. Bugün kanday manayız. Anay zor. Kanday intene beyaz. Geribi bu. Kalo tilek mi? Cekam ne inti? Kalı. Kalo tilek. Kalo tilek. Bugün şu silap oturgan ejem, jezdemlerge çoğun rahmat. Uşular uşutup bizi çakırıp çay verip oturat. Şu baldarынан, kızlarından, neverlerinden suyu görüp jüre versin. Seyirden suyu. Maksatlarına jetsin. Sizlerden suyu görsün. Sen dagı çoğun jigit bolgun, el tanıgan. Akıl estүү jigitlerden bolup, apaňy, çoň eneňi, çoň ataňy sylagan baldardan bolgun. Şunda ömürüň uzun bolsun. Aşıl. Mına bugün günde jakşı günlerden birinde oturat ekemiz. Mına Alasy Batken jergesinden kelip, Karakulja jergesinde muyman kılıp şu tayan jezden menen mene atanız. Ejem, zebejemni sıyın görüp oturat ekemiz şu. Uşul uyda daim yaşlılıklar bolsun, tokçuluklar bolsun, şu daim tuğanlar bilen ıntymakta, birinlikte bolsun, şu elderi tınç bolsun. Şu bizde sıylap, şunça urmattağanыңızlara sizlerge çoğun rahmat, ошондой эле eli jurtуу zaman bolsun. Kudayım oruganlara şifa versin. Bardyk şu dünýäde eň jakşı kalalar sizlerge kalayım. Kerem de ama Çağırır mı bundaylar ne mağla?